tua e, mātou te vivi I a te oe. Mātou te vivi I lava. Ua lata mai lo suafa. O ta ua tua o wāwenga. Pea o I ona pō na tuai. O na au whamasina tonu lea o hau. O li usua vaile la lolangi a toa mai lātou uma o wana nofo ai. O au nei o te whātu mauina o na poutu. Na o whape atu ye ua vale lea. Au atou te ami o whavalea. Na o whai atu fo ye ami o leanga. Au atou te whaamau alunga ina lo o tau nifo. Au atou te matua whaamau alunga lo o tau nifo. Au atou te tautale tala male ua e maa. Awai le o sa sae po o si sifo. Po le vao e yei maunga. Au le atua na te whaamasino ina. O ia na te whaamau alalo ina le tasi. O ia foi na te whaea ina I lunga le tasi. Le li ie lo mātou o tua. E toi au mai le nei ama noa mātou te whasoa matu whai. E le ngata o ma le lenga o lo fina ngalo tu ma lele. E sufi le whātou o tua o le au pa ia. Te inana la mātou au nanga ia te o ia sa uma ma teimi uma. Au maua lo mātou wola ma le malos. Mātou te moria le nganga whaafitai o no lau tau singa whaapele pele. Lau pui pui nga malu. O toi munguri manuia mai ai lo mātou wola. I le nei fo iaso o whaapopoina I la mātou wholaunga. Mātou te abatu ai le vi inga o le whaamanu ma le whanetanga. Se isula o loa lofa ma loa nga le rei. Mātou wala au ai ma le nganga whaaloalo nganga paia fia maia. Tu maia ni upu le lei o mātou mutu ma ni mafu whaunga anoa I o mātou loto. Mātou te tāpua ai ai. Ma vivi ia te oe, I le anganga ato alawa ma le whaamaoni. Whau ina la mātou tautalanga, whapa ia fo I le nei awala whasota inga ua mātou whaangaina. Sau ina I mātou le toto le ta mai māmoe. Ia whapanuia fo I lo nuu ma le aupa ia o eo mwhai, maua le amanoa mātou te mafutai. Whatino ina le nei au nanga I le ami o tonu ma le whaamaoni mai a te oe. Ina ia vi ia pele suafa o Yesu yo mātou olanga. No au oe ala tu ila mātou te talo. Amene ma amene. Ia. O suri tātou pese tātou vivi ma whaaftaia I le atua. Whaamanuina rona suafa. Wa ola na lava alo whatunoa. Wa afuai. Ia ona mo foi le ola e whaatau nui nai. Tātou tiute. Nei tai au. Pese la pese lea. E se lima le kare se whakasa whape mai lea li ie lea tua lea li atua e whai mea e mawha o aunga nuenga e lele mātou te e foi a te
e tonu ma ua mausali o au mea e whai e o mai uma aturu aturu e I foia te oe aua lo malo filemu ua whaatui nama o ai sena tele matau ilo mata utia olo suafa Yehova o ai sele e o mai uma atunu atunu e I foia te oe aua lo malo filemu ua whaatu nama ua whaatu nama. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Malo le tua o le malo e tu mau o le malo e whaavavau o le malo o mausali. Ia mausali foila I tu tono o lo finangalo mo tono tātou loto. Ia tātou te pepese pēa ia sa uma mataimi uma. Mo lo tātou wali I malona malo. Wa lona finangalo le pe ona sau noa I le matai e ono. Al fai upu e lua e taunus fulmane taunu. I o tātou mua I sa ili lona malo. Malana mi o tonu. Ia. E vi iai o ia e nei tai ao. Ona mwhai ona maua pēa le avanoa. E tātou te whai malo ai. I te tono lana pule. Anga amen. Ia patalo fatu foi. O tātou ainga wa mafuta nei tai ao. Songa le li whai au I sa moia. Reverend Christian Halolii. Ia pa pe foi ma le ainga ia me se foi le fatua ia ha te sa ia fata mai au kilani ia ma nis foi wa fa pe na mo le no a tu te mafuta le neta ma lole al fa mai fanunga le lei me se foi le mo le no a tu te mafuta ia fa manuia le tu le neta au o le tu talanga le neta au fi fa malo si foi o tatu o tu finngalo mo tatu lo te fa pelo na fa upunga I have considered my ways. I have considered my ways. Ya fasa mova pe ua o mana tunatu yo wala uma. Ua o mana tunatu yo wala uma. Salamu ala selas ful mariva. Ifa tawina lan fa upe lima iva. Ya fa pelo na fa tawina. Na o mana tunatu yo wala. Excuse me. Na o mana tunatu ya wala o na liliwa tu lava lea o uvahe iau tu la fono. Na o mana tunatu ya wala o na liliwa tu lava lea o uvahe iau tu la fono. And mai le New International Version of Psalms 119 verse 59 it says, I have considered my ways
and turn my steps to your statutes. I have considered my ways and turn my steps to your statute. Amen. Tau tala le whaisalamo i le vaenga lea. E whamanatu mai ai tātou, e ati o e mau. E waka ko ke whai a whaale i longa, whanga le o langa mara sai fuanga. O mea umma tātou te whaia, ia mana tūnatu iai. Po o sao, po le lei, po māngai ai le ia oe, ai mai se le sila mai aisi. Na oisi kai mea alu asuanga makalakalanga, whai a kako ngā luenga makako me whai. Kau ke mangaku a kako, o lala vai māngai a ia kako. Ai leilua, o makua ki ngā ia karinga oisi. Ia ukala, maa ukala, ia ai mai se whai o kako wā mio. Ero koi ngā mea wanga le, aka ia, so le, lai ngofo aka, lai whakai ka ioa le aka. Ia por samari a kua ke ia le e no susu. Wa vera fia inisi kaimi. Le excitement le ko kongo le tangata. Wa pe wa ngalo ia nga ia le siva nga le si o manga. Ia le siva nga le community, le siva nga le kalesia. Ma fa ia la ia me i le salo konga, you know. Ele mele o le salo tongo fa salo to nei tato e Yesu ke riso lona toto. Ia wa fa pe ka ko iska. Ia ma ko fa loinga. Sorry. Iari, merikala, al tu si o le tu mause i o nga tanga. E whaalaina ia, usala o le wingarakara. E leo na kai miringei. E mangai a le testimonio, mangai a le confession, mai usui lo wolanga. Ai awangi e piu singa, le saolo tonga, o whaasaloto i nei tātou. Pei lao ina ale ta oto, le maua le whaisalama. Mai mana tu natu i o wala. A tau tala i le mea lea, tuso e le ngata i lau savali, o lau tau tala, o lau a mio i so se mea te alu iai, e le ngata i te tono o le fale, o lunga o le awala, o le kalesia, o le fale whai ngā luenga, o le malai ta alo mea, o vai wale te mine i le mea o entertainments, mea o ta alonga, ma so se mea kako ke iei. Vave inga pick up le mea o le attitude, e vai e kuroka ngā kai e whaapasenga inga mo ke nai singa mengi o ka alonga o whare kongula wa mio e kongole malai. E awero o i kua. Ai le ngaka vole ko kongole malai. A o whafo mai o le malai. E whapenga fo i meo whawhiawhianga. O la le mana ia o lau siufonga pese, o lau siva, ma le kele o mea mwhainga e whai e lunga stage. E vai e kulo ua pa a ala wa mio. Ia kulo o i kua. Kulo i lano. Langa i ka kauonga i eile mele ka o le consideration. O lo mana tu natu i lau a mio, i lau savali, ma lau tu, ma lau tala. Pe mai le manatu stasi ngata. We each need to take a close look at where we are in relation to the purposeful change we want to make in our lives. E mai o tātou umalava, ia taitasi ma vāai le vāwhenga iai o lo tātou wola. Ma suinga tala whengai. Tātou te mana o mia o na whaia i o tātou wolanga. Aio e kilo le iau mea i e whai. Ma au hoi mea e whai. O le a le maa ngai au kako mea e whai. Consider is tangata lai vāwai mai. Ai mai sela. E sila whanga mai runga. E sila whanga le atua. Ia line up lava lo loto mo tātou loto ma le upu lea. Awa e pia o na whai atu. O le sao lotonga o wha sao loto ina i tātou e Yesu ke viso e ala inona toto. E le ai lava se se mwhaina i a whaia. E le mwhaia le whai au, le mwhaia o mātua, le mwhaia le palemia. O ai lava le kanga ka poko. No one can set you free. No one can redeem us and bring restoration to our souls and our spirits. Le mwhai. A le ala u wha sao loto ina i tātou e ala i o tātou talia ina o Yesu. E avea ma li ma whaola i o tātou o langa. Ma lo tātou tali tonu ma le whātua tua. I lona ma liu ma lona tōtu. Ai au ai la. Ai au ala ingi o kako whai whasoro a koa le raro langi. Wa pe a kako o pule. Pe o kako o sifi wangale.
o ka ko a alo lo pese ya ai ma se ma fo ingai ko inga mga ilo ma ku kuala la sila mai ma maka mai ma kap ai mai ku se o le abuse o so wa e mo sa tonga o mo le no e tatou tutu ai ma ala langa o ka ko faia yala ia manga ko ka ko ai onga me uma ia o le puale ko ngole o le our Christian community wape ma ko fa linga ma ko wo fa ngo fo winga lu ya le fa so a ko ani fa sa we ya o le fa ke nga ka ia o tatou fa ngai na o le upule fa laina walanga e fa ona ma sa mai fafo pe wo ina mai fafo yo tatou mutu ai ku kusala male amio pe fruits ku kusa le upu male amio ave male ngangori se ukamanga walk your talk walk your talk oiga walk the talk atautala ia tutusa le tautala male amio o le mele ke kaukala ia kala fe ngai le malawa amio mai sala ai min le fata o tos fu fa fa bu sumalua o ia le ala o tonu le manato le tangata a lona taunga o ala ia oti ai consider your ways ele o me uma ia te alu ia ima me uma ia te faia e taunu unga le ale ese consideration I lo loto ia u me ia fai e wanga o il me le fe me fa toto ele tinga ina te le la vea me fora nga fe wai ia pe ngi ia tunu ia va pe voi tato isa moa male te le o le lang o ia me traffic lights makua camera makua le speed le no le wala e fo ia la wala nga e songa ia ka unga mo the fine ia pe mo le skengi ia pe fale kongo ma fu mai o nga le ma fo le wala o le kai meaning everywhere every aspect of life is legalistic legalize wa fakula fango inga mea mala bole la langi o la waru fafo mala usau o la ferwa I wala wala o la usavani me uma everything is legalized wa fakula fango mela le ka consider sale fa pe ia le going back to 50 years ago sale fa pe fo ringo le olanga sai ai ilaso aso la ka ke o ai le ya se me ka fi le o ka vale la ko ia al kai mingi ye ma sepu ala ula ya bo ala ufai e pole ale me ke foi wala ngale wa o fe sopo a ile la lolangi mai le ai tu ma le tu ka ko i me ile me me ya wa ka ko o ngofo fa kasi mai si tu ainga ele ngata o lanu mangangana ye lo foi langa ye le mele le respect each others ina ia awa o ingala le pe ka o ko ile maule ar fa salam consider your ways respect other ye le nga fa alo ye te o isangata ele ngata o tangata matutua o isi tu ainga fa pe ka ko ye le operate fa solo a ko ya le me ka ale fu ele le nga ka ko fa alo ma ka ko fia ile tau mo fainga alo mo fa na o le atunu ile tulanga bo lunga o usia ale va pela la ma ye fai ka ko poloka ile awala ia masanga sasa fa solo a ko ia le fu ai lumo fo ringa o isi ka vale ma isi ka fa ka ile tau mo fainga ma le achievements mo lunga o ye fo ia lo fa na o le atunu but you have to consider me ya ka ko ke faia o le leile va ai me ana isi tanga ai mai se o le sila fanga lunga o le sila mai o le tatu wali o le tatu tupu ia ka ko me po kala fe ngai amen na o mana tu na tu yo wala fe mai la le me langa so mai o ngali liu ku lava leo u vai ia tu la fono consider your ways and turn your every step to his statutes kula fongo le tua la na upu ma fau ia wala ma upu ngai saurona ia fai kau ngai bifurora ia e fai kau la upu la le mau nga ale salamo mua read
and meditate upon his word day and night. I vai upo ona sfulu salamu ale sala sfulu. Wo o fa te vave o te le fa te ngese ona tausi au polo ainga. I will hasten and not delay to obey your commands. Fakele vave. Ngo winga. Ia ngau lo loto e fai tau le upu lea. O salamu lea, masalo le, o fa mawina, o kusi piko i ke le la valea, I mean o le chapter piko i sili lenga, ke le i ko kongo le kusi pa ia marikenese e kau le anfea i le whaaringa. Ai fai tau la iai, o lo tau tala mahalosia i le tū la fono a Yehova, i le upu lea, pe o na fai mai le maus testangata, the word of God is the survival manual for our life. For our lives. O le upu le atua, o le tusi le o le ola, o le menu le o le ola, mo e a la kur fale ainga, ke la kuloa saul kenge, ia por kaka le whenga, mai le menu ia ke oe, e vavai por arko inga kau mawhai ke fia kau mawhai, ka maoonga, ka masua malie, fuala au, o le meat, o le pork, o le ale, le ko inga beef or pork, le ko inga kau mawhai, a whapenga wala lea. Ai manga o mia, le ko inga, le arko inga o langa le ke fia soifua, o kongu lao le upu lea, e ke whaikau, ia le wai kongu le api lau ke fongi, e le ngata whasa moa, whaperetania yonga version ese, e ke mauai, so le kahua la langa, mai la le kala le whaisalamu, o whaatele vave, o te lei whaatele nese, o na tausi i au polo ainga, so le challenge fua ngā mo tātou, i le ngata i le nei tai au aso uma, tātou te sāwa vali, tātou te ngā lulue, e tātou te tautua ai, e le ngata i le malo, i wharapo, tonga mu company, ai o to tonu foi, o lana e kalesia. Consider your ways, look at what you are actually doing, and where your actions are leading you. Mana tu natu o mafau fau, yo wala uma, ia mai vavai, o le a tonu le mele te whai, a o whea le te anga i anga iai, i le soifuanga ma le o langa le ne. Ia, le nei la tai au, le nei aso, i le whenga iai whe au ma tiute, ma lava singa uma, wa pe fo ia o ngar whanau. You need to consider your ways, consider my ways, pe a whai ina ia, vi ia i le sua whaleri. Amen? Ia. Watu le i sota inga fo i lungo le tātou penga te whailangi. Iei fo inga i aftershock fo i le i Samoa. O toi lulu fo inga i mawhi ele va pea 5 point something. Ele malo si ele si aftershock le ngau. Ia, e ale nganga le tātou e kupu bro me va pea. Ia nga o le popole fo. Ia ale fa malo si fo i mo tātou o tunu. Ia tō pea tai. Ia tātou wha moe lava i le tua. O ia tātou te saunga le muai, ia le ngata mo i fwoi mo tātou olo o lala pēa i tono Samoa. Ia me se fwoi tātou olo ai tau malele, ia iei pēa le anganga leo le tatalo, whātua tua, ma wha moe le ri, o ia lava tātou te saunga le muai. Melea, Samoa, ia mo pēa le anganga, wha moe le ri, e tātou te maluai, ia ma wha pēna fwoi na saunga le muai, le tātou wholaunga. Aoanga iatu, i le whai unga o le nei tau sanga tātou te tālo. Whaftai tere lava le li ie, whaftai lo wanga le le mai. E moni lava lau upu e pe ono mātou whasoa. E ao lava ino mātou toi tō mānatu. Ma mawhau whau ia mātou tiute, ma mātou ngāru. Ma so se mea mātou te whaia. I lea taimi ma lea taimi. Ina ia vi ia lo suafa. Pe lava ona whai mai, ia lau upu. Ia mafau whaunga ma upu e tau tala iai mātou o mātou mafau whaunga. Ia malia ia te oe e le ngata i lau sila mai a lau whawhonganga. Ia whapea fwoi nei whamanuia i lau nuu, mai lato umaro o ngā lulua nei aso, mai seo nei whanau ia onga. Ia mana mātou te talo, au iai Samoa i le ne fwoi taimi le lulu ina o lona ele, ona o mala o le natura, ia me se foi o nei vaenga o lau fuafuanga. Ia manutia lava lo lātou soifua, mai se lo lātou o la vese le popole, ma le atu vale. Ia tu mauro lātou te whātua tua.
Whātu mau ina pēo lo lātou tātunu. O oe lava, o le alii, le whapena o na malu masaonga le muai, le wholunga ma le olanga. Ia, whitawhea i o lo nungu le nei aso, e maise o na missionare, a pēr foi au na tutofi o le tala le lei, ia marutia lo lātou se fua ma na mātou wola, i so se lava singa e whea ngai le nei aso. Ia whai uina le nei aso, ia au nanga ma le tautua, le vi inga o Yesu lo mātou o li lo mātou whaala. O e ala tu ila mātou tatana. Amen. Yeah. Praise the Lord. Ia te mori at fwoi whaftai. Tātou ainga o e na mwhaion tātou mafuta ile rei tai ao. Ia ma whapena fwoi whania lo lātou o lango. Ia le tusi mai o sau upua walofa. Ma isi fwoi sio mātou tina e a fituna li. Ke po tau ma pe whawhitue a siri samia mai Samoa. Ia ma whawhitue a tesa fata. Ia mai se le sunga le ni fai au. Ushena alo li mai Samoa. Ia isi o tātou aina o mawhai o mafuta. Tue a Diana Pio. Mai au kilani. Mai se fwoi se uso pele a Pastor James Price. Mai meripone. Ia ma le tōtela i la tau o mawhai pia o na mafuta mai le aso. Ia whatai ma le whamtalanga. May the Lord bless you all. In Jesus' name. Amen. Lella fumamo e iti awale fefe awa fina ngalo le matai e vavai ese na